Ena vola saka ni Iperiu, ena kena wase saka e 8, ena tikina e 6. Kaya na iVola Tabu, sa qai uasivi cake, sa qai nona na cakacaka vakabete e uasivi cake. Me vaka sa dau tataro tale ga ko koya ena dua na veiyalayalati e uasivi cake. O koya sa vakataudeitaka ena vosa ni yalayala e uasivi cake. Ni sa yadra, ni bula vinaka tale mai na luve ni Kalou. Ko ni sa sema rawa tiko mai, tiko rawa saka tale ena dua tale na mataka vou. Dua tale na mataka e veivakarautaki tale tiko kina ena noda bula na Turaga. Vakayadrati keda ena nona inaki duadua ga na Kalou, me rawa ni da rogoca a cava e vinakata me kaya vei keda na Kalou ena mataka edaidai. Au gusu tiko kina ni Kalou, gusu tale tiko ga ni First Light Gospel Ministry kei na kena veiqaravi meu vakayadra vakabula tale tiko yani vei kemuni ena yaca talei ni noda Turaga kei na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ni bera saka ni toso na noda veiqaravi, au sa sureti keda ena vanua duidui cava ga eda dui vakarorogo tiko mai kina, de ka vinaka me lolou ga na uluda, da qarava na Kalou ena dua na masu. Da masu saka mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou e dodonu mo nou rokovi, na Kalou e kilikili dina mo nou dokai. Ni o kemuni duadua ga na Kalou ka sega tale e dua, ka dodonu me vagolei vei kemuni na vakarokoroko, na dokai kei na lagiti. Niu vakadinadinataki kemuni ena nomuni tutu vakalou kei na nomuni loloma, ena cakacaka ni veibuli, ena cakacaka ni veivakabulai ena delana mai Kalivari, ena cakacaka ni neimami maroroi ka rawa ni sotavi voli tu mai na neimami bula kei na neimami matavuvale ena veigauna sa oti, ena bogi me yacova tale tiko mai e dua tale na mataka vou edaidai. Kemuni saka tale ga ni solia tiko vei keimami na inuinui ni dua na siga ko ni na talevi keimami lesu tale mai, mo ni mai kauti keimami me keimami laki bula ka tiko vata kei kemuni ena dua na vuravura sega kina na tagi, na oca, na rarawa kei na vutugu. Ena dua na vuravura e sega kina na nuiqawaqawa, me vaka e nuiqawaqawa tiko kina ko Viti ena gauna edaidai. Ena vuravura oya ko ni na mai kauti keimami kina, sega kina na tauvimate, sega tale ga kina na mate. Ia neimami Kalou, ena mataka edaidai keimami lako tale mai vei kemuni ka vakatusai keimami tiko ni keimami tamata bale, keimami tamata ivalavala. Dau vuqa na ka keimami dau vakananuma, levu na ka keimami dau cavuta ka dau vakayacora, niu sega saka ni dau vakarokorokotaki kina na Kalou levu. Ena mataka nikua keimami sa gusudra tiko kina neimami dui matavuvale ena vakatutusa. Yalovinaka na Kalou ni vosoti keimami, ni vakasavasavataki keimami ena nomuni dra. Na nomuni vosa vakarau tale me keimami na veiwasei kina. Keimami sa kerea na qasenivuli ni Yalo, na qasenivuli levu ni nomuni vosa, ia na nomuni Yalo Tabu. Koya duadua ga e tiko vua na laiseni ni kena vakatavuvulitaki na nomuni vosa. Keimami sa kerea ni vakavulici keimami ena mataka edaidai. Neimami Kalou, vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na delana mai Kalivari. Vinaka vakalevu ira na luvemuni era sa dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, sa rogoca neimami masu. Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na noda iulutaga ena mataka sa tale edaidai e ka koto vakaoqo na kena rorogo: a better covenant. E dua na veiyalayalati uasivi cake. Na noda lesoni sa kerei de rawa ni ko ni lako mada mai vata kei au ena vola ni Iperiu na kena wase 8 ena tikina e 6. Ka na tikina oqo: But now Jesus has obtained a more excellent ministry. Ena gauna edaidai o Jisu, o koya sa taukena e dua na veiqaravi e uasivi cake, inasmuch as he is also mediator of a better covenant. O koya e dau ni tataro ena vuku ni dua na veiyalayalati e uasivi cake, which was established on a better promises. O koya sa vakadeitaki ena dua na vosa ni yalayala e uasivi cake. Ia vei kemuni na veiwekani lomani, na tikina ni Vola Tabu oqo e dua vei ira na tikina ni Vola Tabu ka dau vakayagataka vakalevu e vuqa na tamata me ra biuta laivi kina na ka ka vakatokai na iveiyalayalati makawa kei na iVola Tabu makawa. Era dau vakayagataka na tikina ni Vola Tabu oqo ena vuku ni vosa oqo better, se uasivi cake. Meu tovolea meu vakamacalataka mada vei keda na vosa oqo na better, ena kena vakadewa ena Vola Tabu vakaIperiu, e lako mai ena vosa oqo na tawb. Na tawb, TWB, ka kena ibalebale in a wide sense. E dua na vakasama rabailevu. Kena ibalebale, sega ni ca na vakasama rabailailai. E vinaka tale ga na vakasama rabailailai. Sa mai toso ga me rabailevu. E tiko na nona inaki na Kalou ni nona vaqiqotaka ena dua na gauna ka vakarabailevutaka ena dua na gauna. Au na qai solia na cava na kena inaki oya. Ena kena vosa ni da lesu ki na iVola Tabu vaKiriki, e lako mai kina na vosa oqo na kreiton. Kreiton, KREI TTON. Na kena ibalebale, make it stronger. E vakaukauwataki. E duatani na vakasama ni nodra dau vakadewataka e levu na tamata ena gauna edaidai na tiki ni Vola Tabu oqo me vosa veibasai. E sega ni veibasai vata kei na ka sa caka oti. Vola Tabu makawa, veiyalayalati makawa, Vola Tabu vou kei na veiyalayalati vou. E rau sega ni veibasai ena gaunisala ni duidui. E sega. E tekivutaki na ilakolako mai na veiyalayalati makawa ka laki rabailevu na kena vakanananu ena veiyalayalati vou. Ena vuna e solia kina na kena ivakavadewa, to make it stronger. Ena dua na gauna e se malumalumu na kena vakamacala, ka laki yacova e dua na gauna sa mai rabailevu. Vinaka vei kemuni na veiwekani lomani, na iyaloyalo ya e dusia ka vakaraitaka vei keda na Kalou, sa i koya na nona kilai keda vakavinaka na tamata, ni o keda eda tamata bale, ka sega ni rawa ni vakasauritaka vei keda na Kalou e dua na vakanananu in a wider sense, se a stronger sense. E sega ni rawa na veiwekani lomani. Baleta o keda eda tamata bale, eda tamata kau vakamalua. Ena dua na gauna e vakatakarakaraki voli tiko mai ena veiyalayalati makawa na dra ni Gone Turaga ko Jisu Karisito, ia ena dra ni manumanu. Dua na gauna oya ena veiyalayalati makawa. Sa mai gauna ni veiyalayalati vou, sa mai basika kina na dra talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. E sega ni ca na ka e a cakava, qaravi tiko mai ena veiyalayalati makawa, e vinaka. Ia e vakamaluataki tiko ga mai me qai yaco mai na ka dina, na reality, na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito, sa vakarautaki vakavinaka na lomada na tamata ena kena tadu mai na ka dina. Baleta o keda eda tamata bale. Ni tadu mada ga mai na ka dina, era sega mada ga ni kilai koya na tamata. Ia qai vakaevei me a sega ni a vakamaluataki tu mai vei keda ena ivakatakarakara, ena dra ni manumanu, tekivu mai mai na ivakatekivu, mai vei Atama se tekivu vakacabori voli tiko mai kina, sa i koya na dra ka dusi tiko ki Kalivari. A dusi tiko ki na nona mai mate na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ia vei keda na gauna edaidai sa mai vakayagataki tale ga na ivakatakarakara. Ia eda sa sega ni dusi ki liu, eda sa dusi ki muri. Ia na vakayakavi ni Turaga, na madrai kei na waini ka da dau vakayagataka ena veivula tolu. So ena veivula. O ira kece oqo na veiwekani lomani, ni kila na Kalou ni da meca guiguileca o keda na tamata, ni da tamata bale. E vinaka ga me toka eso a ivakatakarakara me vakananumi keda voli no. Ni da tamata bale. Ia na veiwekani lomani, au via vakadeitaka tiko vei keda ena mataka edaidai, ni sega ni dua na ka e ca ka mai biawa kina. E donu na ka ga e mai leqa, sa i koya o keda tabu saka ga yani na tamata, eda vakacacana na veiyalayalati makawa. Eda rawa tale ga ni mai vakacacana na veiyalayalati vou ka sa vakadinadinataki tu ena gauna edaidai. Eda sa vulica oti mai ena drau ni pepa 49 ni noda vola ni lesoni, e sega ni vakacacani na covenant bestowal. E vakacacani na covenant fulfillment. Ia na veiwekani lomani, sa i koya na condition ni noda marautaka na covenant promises. Koya vakaraitaki toka ena noda lesoni ena mataka tale edaidai. Niu raica ni rua tiko na itukutuku, na dina e toka ena noda lesoni. Na better covenant and better promises. Na covenant sa i koya na kena na veiyalayalati me baleti na Kalou vata kei keda. Initiate-taka na Kalou ka nanumi keda na tamata meda mai veiyalayalati vata kei koya. Ia ena dra ni manumanu ena gauna ni veiyalayalati makawa. Ena gauna ni veiyalayalati vou, eda sa mai veiyalayalati vata kei na Kalou ena dra talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. E sega ni leqa, sa i koya na ivakatakarakara ni dra i Jisu. O ira era na gauna oya, era ciqoma ka ra vakabauti Jisu ena vuku ni vakatakarakara ni dra ni manumanu koya era vakayacora tiko ena gauna oya. E dusi kece tiko ga ki Kalivari. A ivakananumi ni nona na mai mate na Gone Turaga o Jisu Karisito. O keda ena gauna edaidai eda sa rai lesu ki Kalivari ena ivakatakarakara tale ga na madrai kei na waini. Na veiwekani lomani, e sega ni dua na leqa ena veiyalayalati makawa. Sega tale ga ni dua na leqa ena veiyalayalati vou. Meu wilika na cava e kaya vei keda na iVola Tabu ena vola ni Iperiu, ena kena wase 4, ena tikina e 2. Rogoca na cava e kaya vei keda na tikina ni Vola Tabu oqo. Na vanua e leqa ena vuku ni veiyalayalati taumada se na veiyalayalati makawa. E sega ni leqa na kena vosa. Sega ni leqa, na leqa ga o keda na tamata. Rogoca na tikina e 2, wase 4 ni vola ni Iperiu. For indeed, the gospel was preached to us as well as to them. Na kosipeli vata ga ko e vunautaki vei keda e tautauvata kei na kosipeli e vunautaki tale ga vei ira ena gauna ni veiyalayalati makawa. O ira era rai mai ki Kalivari, o keda eda rai lesu ki Kalivari. Ka da vakadeitaki kece ga ena dra ka dave mai Kalivari. Io, rogoca na vanua e leqa oqo. For indeed the gospel was preached to us as well as to them. But the word which they heard did not profit them. E sega ni yaga vei ira na vosa ni veiyalayalati. Baleta na cava? Ka sauma na tikina oqo, not being mixed with faith in those who heard it. E sega ni ra vakabauta o ira era rogoca, era rogoca na vosa ni yalayala, na veiyalayalati makawa, era rogoca o ira ni a veiyalayalati na Kalou vei ira, nona kaya na Kalou vei ira, raica, kevaka ko ni na rogoca na noqu vosa ka talairawarawa kina, nu na yaco ki Kenani. Era kaya o ira ena wase e 19 ena vola ni Lako Yani oya, keimami na ka taucoko sara o na kaya vei keimami, keimami na talairawarawa kina. O vinaka. Solia vei ira na wase e 20, na vatu ni vunau na Kalou. Ia na veiwekani lomani, na leqa sa i koya na nodra sega ni vakabauta na vosa ni yalayala, mai vakamatanataki na nodra sega ni vakabauta ena nodra talaidredre ki na condition ni kena marautaki, sa i koya na covenant promises. Na vakabauta ni ko ni rawa ni tomika rawa ena mataka ena rarama ni wase e 4 na tikina e 2 ena vola ni Iperiu. Na vanua e dara kina na faith, na vakabauta oqo, vata kei na vanua e dara kina na works. Na faith ni ra sega ni vakabauta na veiyalayalati, the covenant, ia na vuna e mai basika kina na vua ni tawa vakabauta oya, ia na nodra mai talaidredre ki na ivunau e 10, o koya na condition. Kevaka e dua e vinakata me marautaka na Kenani, o koya e yalataka na Kalou ki vei ira, na veiwekani lomani, ia me talairawarawa ki na nona ivunau na Kalou. Ia na veiwekani lomani, me dua e talairawarawa ki na nona ivunau na Kalou, ia me vakabauta, me ciqoma ka vakabauta ena vu ni lomana taucoko na vosa ni veiyalayalati ni Kalou. E sega ni rau a vakacauoca o rau na rua oqo, o Kelepi vata kei Josua, ena vuku ni vosa ni yalayala vata kei na kena condition. Na vosa ni yalayala, na veiwekani lomani, sa i koya na nona veiyalayalatitaka na Kalou vei ira na Isireli, au na solia vei kemuni, au sa solia oti tu vei kemuni na Kenani, nu lako ga nu laki tawana. E free vei kemuni. Nu lako, nu laki tawana. Ia na veiwekani lomani, na condition oqo, me ra vakabauta na veiyalayalati oya, ni sa nodra oti tu na Kenani, ka ra talairawarawa vua na Kalou ena nona ivunau, koya mai soli vei ira ena wase e 20. Au nuitaka ni rawa ni ko ni na tali rau vata na vakasama oqo ena mataka tale edaidai. Ia na gauna ni veiyalayalati vou, eda tara tiko na noa, daumaka meu lesuva tale vei keda. E sa mai vakarabailevutaka na vakasama ni veiyalayalati makawa na Gone Turaga ko Jisu Karisito, baleta na nona sa qai basika mai se rairai mai na ka dina. E sa vakota o koya ki na kauveilatai, sa i koya na ivakatakarakara ena veiyalayalati makawa. Baleta ni sa basika mai na ka dina, na vakacabo isoro, kei na vuqa tale na ka wili kina na vitu na Siga Tabu, na Siga Tabu ni Solevu, na Siga Tabu ni Uvudavui, na Siga Tabu ni Sila Yalovaki. O ira kece oqo na vitu na Siga Tabu ni na sereki sobu ena dua na gauna ena qai soli beka vei keda, vakatara na Kalou me daru vulica sobu na cava na ibalebale ni vitu na Siga Tabu oqo, era dusi kece tiko ga ki Kalivari. Ena gauna sa lako mai kina na ka dina, sa yali yani na ivakatakarakara. Sega ni dua na kena ca na ivakatakarakara. E kauti ira mai ki Kalivari. Ia na veiwekani lomani, ena gauna ni veiyalayalati vou sa mai cakava tale na Kalou vei ira, vakavouia ga na veiyalayalati, sa sega ni o Kenani makawa, sa o Kenani vou, New Canaan. Se ena kena vosa rawarawa, ka da rogoca vakalevu na buturara ni lotu vaKarisito ena gauna edaidai, sa i koya na bula tawamudu. Ia na Kalou sa mai cakava, sa mai solia wale vei keda na bula tawamudu. Ka solia tale vei keda na kena condition oqo, sa i koya na ivunau e 10. Sa sega ga ni biu ena vatu, sa biu ena lomada na tamata. Ka kaya kina na wase e 31 ena vola i Jeremaia, tikina e 31, au na cakava e dua na veiyalayalati vou oqo. Ka na tikina e 33, kau na tugana na noqu ivunau ki na lomadra ka vola ki na yalodra. Na veiwekani lomani, na inaki ni vunau oqo, oqo na condition. Kevaka e dua na tamata e gadreva me lai curu ka taukena, sa i koya na Jerusalemi vou, na Kenani vou, sa i koya sa noda oti tu ena vuku ni veiyalayalati. Na veiyalayalati ko e soli kina vei keda na bula tawamudu. Na veiyalayalati ko e soli kina vei keda na eternal kingdom. Ia mo marautaka, dau marautaka vakamatavuvale, sa i koya na matanitu tawamudu oya, meda comply kei na kena condition. Ia na veiwekani lomani, sa i koya na talairawarawa ki na ivunau. E sega ni vakacauoca o ira na tamata ni Kalou ena gauna e liu na nodra talairawarawa ki na ivunau. O Kelepi, rogoca, o Kelepi kei Josua, na vu ni nodrau yaco bula ki Kenani baleta ni rau talairawarawa ki na nona ivunau e 10 na Kalou. E rau comply ki na condition. E cava e burdensome vei rau na nodrau cakava, muria na ivunau? Sega. E ka marautaki vei rau. E tukuna tale ga ka vakatusa na tamata ni Kalou o Tevita ena wase 40 ena tikina e 8 ena vola ni Daunisame, ka kaya o koya, I delight to keep the law of God. Au marau, au taleitaka meu maroroya, meu talairawarawa ki na nona ivunau na Kalou. Me sega vakaevei ni marau ena nona raica na nona solia wale na Kalou ki vei ira na Kenani oya. Na nona solia wale vei keda taucoko na Kenani vou. Ko cei e cata na me talairawarawa vei koya e veiyalayalati ka solia vei keda na bula tawamudu? O, eda na talairawarawa. Ka da sega ni talairawarawa me noda kina na Kenani vou. Eda talairawarawa na veiwekani lomani, baleta ni sa noda oti tu na Kenani vou. Eda talairawarawa vei koya baleta ni cakava vei keda, ni a mate Jisu me noda lesu tale na bula tawamudu, o koya eda vakayalia ena vuku ni noda ivalavala ca. Au nuitaka ni ko ni na rawa ni taura na catch ena mataka tale edaidai. Ia na veiwekani lomani, au vinakata meu tomika tale vei keda e vica na tikina ni bera ni da dreta sobu meda laki tini ena mataka edaidai. Na noda kau vakamalua na tamata ena vakasama ni vakatakarakara. E kaya vei keda na iVola Tabu ena Proverbs, se na Vosa Vakaibalebale wase 4 na tikina e 18, na nodra gaunisala na tamata yalododonu ena cabe cake tiko ga, me laki yacova na siga levu tutu. A na ka e kaya na iVola Tabu. Na nodra gaunisala na tamata vakabauta, na nodra gaunisala na tamata yalododonu ena vuku ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Era sega ni overnight-taka. Sa i koya na nodra bula vakatabui se bula savasava ni lako vata kei na Kalou. Era cabe cake. E sega ni ka ni dua ga siga, kaya o iko au sa ciqomi Jisu, au sa taucoko, au sa perfect. Sega. Na nodra gaunisala na tamata yalododonu ena cabe cake tiko ga vakamalua. Kaya vei keda na daunisame, sa tuberi keda na bati ni uciwai, sa drodro vakamalua. Kaya na vuna e nakita kina na Kalou na vakasama ni veiyalayalati makawa me kauti keda mai vakamalua, me laki yacova na gauna e tadu mai kina na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. E itavi levu. E sega ni itavi lailai na itavi ni veiyalayalati makawa. E kauti keda mai ki vei Jisu. E kauti keda mai vakamalua ki vei Jisu. Eda vakabauta na ivakatakarakara oya, ni oya e sega ni ka dina. Eda vakabauta ni oqo na ivakatakarakara ga ni ka dina. Na gauna qai lako mai kina na ka dina, sa vakarau tu na tamata Baleta sa dua na gauna balavu na nona sarava voli tiko mai na kena ivakatakarakara. O keda tale ga na gauna edaidai, na veiwekani lomani, eda sa raica lesu tiko na mate nei Jisu kei na nona tu cake tale ena vakasama ni vakatakarakara. Ena madrai kei na waini, se na vakayakavi ni Turaga, na ivakananumi ni nona mate, tu cake tale na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ia na vakayakavi ni Turaga, dina ga ni levu tabu saka yani na tamata ena gauna edaidai era sa mai veisautaka, era sa mai tukuna me vakatakarakara se ivakananumi ni nona mate ka tu cake tale na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa i koya na kena vakatabui na siga Sade. Na leqa, na veiwekani lomani, kevaka me ciqomi na vakanananu oya, sa na veisaqasaqa vata kei na Sabbath, na ivakananumi ni veibuli kei na nona veivakabulai na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ia na veiwekani lomani, ena mataka tale edaidai, ni wilika na nomu iVola Tabu ena imatai ni Korinica, ena kena wase e 11, mai na tikina e 23 me yacova na tikina e 26. Tikina e 24 e kaya vaqo, "Do this in remembrance of me." Ena gauna sa solia kina o Paula ka kaya vei ira na tikina oqo, dou taura oqo, dou kania, me dou vakananumi au kina. Ya na vosa e cavuta ko Jisu ena iotioti ni nodratou tokoca vata kei iratou na tisaipeli, sa i koya na ivakayakavi ni Turaga. Tikina e 25. Kaya na tikina e 25, "This do as often as you drink it in remembrance of me." Dou cakava oqo ena veigauna kece sara dou vakayagataka kina na waini, dou vakananuma kina na noqu dra ka dave ena delana mai Kalivari. Ni wilika na tikina e 26. Kaya na tikina e 26, "For as often as you eat this bread and drink this cup," ena veigauna kece dou kania kina na madrai ka gunuva kina mai na bilo na waini, "you proclaim the Lord's death till he comes back." Kaya vei keda na iVola Tabu, ena veigauna kece o vakayacora tiko kina oya, o sa vunautaka kina, o sa wasea tiko kina ki vuravura taucoko na mate kei na nona tucake tale na Gone Turaga o Jisu Karisito, o cakava tiko oya me yacova na gauna e lesu tale mai kina na noda iVakabula ko Jisu Karisito. Ka sega vakadua ni a bau kaya o Jisu, iratou na tisaipeli, dou vakatabuya na siga Sade me vakananumi ni noqu mate ka tucake tale mai na mate. Sega vakadua ni a cavuta ko Jisu oya. Da raica ga ni vakasinaita voli tu na iVola Tabu, sa i koya na ivakamacala eso me baleta na vakayakavi ni Turaga, ka sa i koya oqo na ivakananumi ni nona mate ka tucake tale na Gone Turaga ko Jisu Karisito. E dua tale na tikina bibi me baleta na veiyalayalati makawa. Ena gauna ni veiyalayalati makawa e vakayagataki ga kina, sa i koya na manumanu savasava me vakacaboisorotaki. Na manumanu savasava me vakacaboisorotaki. Me vaka na sipi, na me, ni o lako ki na ivola ni Vunau ni Soro, wase e 11, ko na raica na kena wasei vakavinaka koto kina, sa i koya na manumanu savasava kei na manumanu e sega ni savasava, koya e tabu vei keda meda vakayagataka. E so era tukuna ni o qori e nodra ga na Isireli, qori e nodra ga na Jiu. Ia na veiwekani lomani, ni o lesu ki na gauna sara nei Noa, se bera sara na gauna nei Eparama, se bera sara na nodra gauna na Isireli. Ena gauna sara nei Noa, ka dua vei ira na tabagauna ka kaya ko Jisu ena ivola i Maciu wase 24 na tikina e 37, ni ra taroga na tamata baleta na siga ena lesu tale mai kina na Luve ni tamata, kaya ko koya ena vaka na siga i Noa. Ena vaka na siga i Noa, na siga ena lesu tale mai kina na Luve ni tamata. Na veiwekani lomani, ni o lako ki na siga i Noa, Na lesoni taucoko me vakarautaki kina e dua na tamata ki na nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, e koto vakavinaka ena itukutuku me baleta na ka e yaco na gauna nei Noa. Ka dua toka vei ira oqo, sa i koya na nona kaya na Kalou vei Noa, vakavodoka ki waqa e vitu na pea na manumanu savasava, e rua na pea na manumanu e sega ni savasava. Kena ibalebale, ni vitu na pea, kena ibalebale e 14 na pulumakau e curu ki waqa, e va ga na puaka e curu ki waqa. A cava e va ga kina? Baleta ni sega ni laukana. A cava e 14 kina na pulumakau, 14 kina na sipi, 14 kina na me? A cava e levu kina na kena iwiliwili mai na iwiliwili ni manumanu sega ni savasava me vaka na puaka? Na veiwekani lomani, na kena inaki e rua. Ni sa na luvuci na vuravura, sa na sega tale ni dua na ka tale e tu me ratou vakayagataka o Noa kei na nona matavuvale. So na ka ga e tiko ena gauna oya me ratou vakamatea na manumanu savasava, ya na vuna e levu tiko kina, e vitu na pea. Ka lailai kina na manumanu sega ni savasava, me vaka na vuaka, me vaka na kuli, baleta o koya oqo e tabu ni laukana. Dua na kena yaga oya me kakana, vata kei na kena ikarua, na veiwekani lomani, me ka ni vakacabo isoro, me ka ni lotu. Ya na vuna e levu kina na kena iwiliwili. Ni levu ga na kena iwiliwili, baleta ni tiko na kena yaga e vakayagataki kina. E levu na kena yaga e vakayagataki kina. Ya sara na gauna nei Noa. Ni kaya na Kalou vei Noa, me vitu na pea na manumanu savasava, rua na pea na manumanu e sega ni savasava. Kena ibalebale, o Noa e kila vakavinaka sara tu ga ko koya na manumanu savasava kei na manumanu e sega ni savasava. Kau vakabauta ni sega ni rawa ni da vakaulubaletaka o keda eda vakavakarau tiko oqo ki na nona tadu lesu tale mai na noda iVakabula na Gone Turaga o Jisu Karisito. E gadrevi me matata vei keda na vakavakarau nei Noa ena siga oya. O Noa e matata na ka e savasava kei na ka e sega ni savasava. O Noa e sega ni kania na manumanu tawa savasava, e kania na manumanu e savasava. Ya na vuna, na veiwekani lomani, kaya tiko kina ko Jisu, Maciu wase 24 na tikina e 37: Ia ena vaka na siga i Noa, na siga ena tadu lesu tale mai kina na Luve ni tamata. Na vakavakarau ena siga i Noa. Na kakana e vakarautaki koya kina ko Noa, na ka e kania ko Noa, e tiki ni nona vakavakarau. Na vakasama nei Noa, na bula nei Noa, na itovo nei Noa, na vakabauta nei Noa. Ia na ka levu, na veiwekani lomani, koya e gadreva na Kalou ko Jisu. Ka kaya kina o koya, ia ena vaka na siga i Noa, na siga ena lesu tale mai kina na Luve ni tamata. Au sa mai via tinia na noda lesoni ena mataka tale edaidai ena vuku ni vakasama ni better covenant and better promises. Na better covenant, na veiwekani lomani, sa i koya na veiyalayalati ka mai dregati ena dra talei, vakadeitaka na dra talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ena vakasama to a wider or an extended sense, me baleta na nona veiyalayalati na Kalou ki vei keda. Na kena ikarua, na veiwekani lomani, o rau oqo na better covenant kei na better promises, e rau sandwich taka, sa i koya na condition ni kena marautaki the better promises or the better covenant promises. Ka toka ga ena tikina e 6 ka noda lesoni tiko ena mataka edaidai. Ia na faith that works. Au sa vakamacalataka oti vei keda na faith, na vanua e curu mai kina na faith, na vanua e curu mai kina na works. Na faith e curu mai ena nona yalayala na Kalou, ni sa solia oti tu vei keda na bula tawamudu. Ena vuku ni Gone Turaga ko Jisu, ena vuku ni dra talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ia na meda marautaka na kena condition oqo, sai koya na works. Sai koya mo talairawarawa ki na nona ivunau na Kalou. Meu tomika tale na dina oqo. Mo ciqoma ka vakabauta, ya na faith. Sai koya na nona veiyalayalati na Kalou vei keda. Ena nona sa yalataka oti tiko vei keda, sai koya na bula tawamudu. O koya ena kauta mai ko Jisu ena siga ena lesu tale mai kina. Koya eda waraka tiko oqo. Eda vakavinavinaka. Baleta se bera ni yaco tiko na gauna oya, se rawa vei keda na gauna edaidai meda veitosoyaki, meda toso mai na ka e sega ni dina ki na ka e dina. Qo na kena gauna vinaka. Qo na kena gauna e rawa kina na veitosoyaki. Na veitosoyaki e tiki ni tubu. Na veitosoyaki e tiki ni rarama. Ni o toka ga vakadua ena dua na rai ka ko sa kila ni cala ka sega ni vakavolatabu, na veiwekani lomani, qori e sega ni tubu, qori na vakaloloma. Na tubu, na veiwekani lomani, ni o kila e dua na ka o vakabauta tiko mai, vakabauta tiko mai o tua, ko pu, ko tamamu, ka lako mai, ka ko raica mai na iVolatabu ni sega ni vakaivolatabu, veisau. Ya na tubu. Ia kevaka o sega ni na veisau, rogoca na veiwekani lomani, mo vakabauta, o iko ko na talaidredre ki na nona ivunau. Ia kevaka o vakabauta na veiyalayalati, na vua ni vakabauta oya ena lasika ena nomu talairawarawa ki na ivunau se ki na nona vosa na Kalou. Ka na gauna vata tale ga oya, o sa na ciqoma tiko kina na marau, na joytaka kina, sai koya na marau ni ka me baleta na covenant promises. Ya na cava? Na eternal life. E kaya vei keda na noda lesoni mo wilika meda tini kina ena mataka tale edaidai. Ka na tikina oqo, vakaraitaka, the superiority of the new to the old lies in the fact that Jesus. E mai vinaka toka, mai tiko vakalailai cake na veiyalayalati vou mai na veiyalayalati makawa ena vuku ni reality, na dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na kena tadu mai na ka koya e vakatakarakarataki tiko mai ena dua na gauna balavu. Io, ka sauma na tikina oqo, instead of being revealed only through the animal sacrifice, as in the old covenant, au sa vakamacalataka oti oya, now appear in the reality of his death and high priest ministry. In other words, the salvation offered in the old covenant is the same offered in the new. Rau sega ni duidui. Na veivakabulai koya ofataki vei ira na gauna oya, tautauvata kei na veivakabulai e ofataki vei keda ena new covenant. Sega ni dua na kedrau duidui. Kau solia tiko e dua na kena ivakamacala oya. The old covenant eda rai mai Kalivari, the new covenant eda rai lesu tale ki Kalivari. Ia na veiwekani lomani, na nomu rai lesu, ko vakabauta ka ko talairawarawa kina. Sa i koya sara ga oya. Ia na tikina au vinakata meda mai tini toka kina ena mataka tale edaidai, sa i koya na vakasama ni vakabauta ka talairawarawa e sega ni cakacaka ni tamata. Sega ni da cakava rawa na tamata. E taura ga na Yalo Tabu ni Kalou. Ka na vuna e kaya tiko kina vaqo o Jisu, "It is for your advantage that I go." Baleta niu sa lako, au na qai tala mai e dua na helper. O koya oqo ena vukei kemudou. O koya oqo, o koya ena empower-taki kemudou me rawa ni dou cakava rawa. Sa i koya na condition koya e vinakata na Kalou meda cakava, ka condition ki na noda marautaka, sa i koya na bula tawamudu koya sa noda oti tu ena vuku ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ka sa noda oti tu na bula tawamudu ena vuku ni dra talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Sa vo ga meda curu kina, sa vo ga meda marautaka. Ia meda curu kina, meda marautaka na bula tawamudu, na kena condition oqo. The faith that obeys, the faith that works. Vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni noda itukutuku ena mataka edaidai. Dua wale ga na noda masu. Tamai keimami saka mai lomalagi, Kalou levu na Kalou dau loloma. Vinaka vakalevu sara na neimami Kalou na nomuni mai vosa vakadodonu tale vei keimami ena mataka edaidai. Kerekere Turaga ni yalovinaka me ra ceguvi na yalo vakayadua era rogoca na itukutuku oqo, ka vukei kina na neimami bula, ni keimami bula tiko ga ena dua na vuravura, e vuravura ko ni solia me vakarautaki wale ga kina na bula ki na dua tale na vuravura e vinaka cake. Sega wale ga ni better covenant, a better place, a better life. Na vuravura oya sa mai neimami oti tu ena vuku ni dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na Yalo Tabu na nomuni solia mai me rawa ni veivuke ena neimami bula, ena kena sotavi, sai koya na condition ni kena marautaki, sai koya na bula tawamudu o koya sa neimami oti tu ena vuku ni dra talei ni Luvemuni ko Jisu Karisito. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu o Kalivari. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na luvemuni era dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena mataka edaidai. Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni Jisu. Au vakabauta ni da vakavinavinakataka na Kalou ena mataka edaidai. PTL, praise the Lord. Ena nona rawa ni mai vosa tale vei keda. Niu sa vakavinavinakataki tale tiko ga na luve ni Kalou ko ni vakarorogo tale tiko ga mai ena taudaku kei Viti. E kemudou na dau vakarorogo tiko mai Igiladi, Amerika, Australia, Niusiladi, kei na veiyanuyanu tale eso. Vei kemuni na dau ni vakarorogo tiko mai na noda vanua lomani qo Viti, sema online tiko mai na telefoni. Au sa gusu tale tiko ni Kalou meu vakasuka tale tiko vei kemuni na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu na nomuni vakatara tiko me vosa tiko vei kemuni na Kalou. Sa i koya sara ga oqo na gaunisala ni noda vakarautaki keda tiko ki na nona lesu tale mai na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ia me yacova na mataka ni mataka, ni moce, ni vakacegu, ni kalougata saka tiko. Vinaka.